skipta skoðanir mínir einhvern veginn mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt að morgum til að gera bæði yfirlega betri stað. Birgir Leifur Hafþórsson, fyrir atvinnu kylfingur í gólfi. Velkomin í 24/7. Takk að fyrir, gaman að koma. Nei, ekki? Jú. Mér langaði hérna, bara ég hjóla alltaf bara beint í þetta. Það að vera að týna við eitthvað, botnaði þetta, golf er. Vá, wow, það er, ná, setturum mig alveg á spottið, en jú, golf er bara skemmtilegasta íþrótt sem að ég prófað, þó erum búin að prófa ansi margar og heillaði mig alveg frá byrjun. Og golf er, reynir á svo margt, það sem heillaði mig líka, þá víst. Kannski þó svo sért einn út á velli þá orðu svolítið berskjaldar þegar öðru sem kannski kontaktsport, þú veist, svona fótbolt og handbolti, það sem maður stundar líka mikið og þú gast gleymt þér í að djöflast og taka á ef að gekk illa, þá gastu falið aðeins en samt kláraða með að hlaupa og vera duglur þarna slæru kannski lélega högg og það gengur ömulega og þetta byrjar ekki vel og þá líða nokkra mínútur eða 5-10 mínútur jafnvel milli högga og það margt sem að gerist á þeim kafla bara í hausnum, þú hefur engan tíma þú getur ekki fara að tækla einhvern eða þú getur brotið kilu það er látið vaða en það sem heillaði með að þú þurftir virkilega, þú lærðið svo mikið inn á sjálfa þig, sko, í gólfi en hérna og svo bara hentar þetta svo óbúsla breiðum hóp og þú ert alltaf að keppa við sjálfa þig og gólfið Mér finnst áhugavert með það því að maður hefur unnið með einhverju gólfi líka og það svona kynntist að þú hefur svo mikið tíma til að hugsa einmitt en ekki, þú hefur ekki tíma í fótbolta eða körfubolta, þá getur bara svo segir hlupið eða þú veist næsta augnablik og þú bara svona gleymir sjálfur þér en þarna er kannski auka áskorun við gólf er að þú ert bara með sjálfur þér og hefur svo mikið tíma til að hugsa og þá getur og kannski sem sálfræðingu veist að það þú getur stýrt náttúrulega hvað þú hugsar en samt ekki sko. Það ýmislegt sem getur læðist inn sko, sem þú vart svona tjögla með sko. Og það eitthvað svona sem manni finnst óbúslega áhugavert hvernig þú stýri því og hvernig þetta vinn úr því og hvað aðferir til þess að útiloka og koma sér hinum með einn við og vera jákvæður og þú veist alltaf peppa sér upp úr svolítið þinn eigin peppari og hérna það náttúrulega bara eilí vinna, þú veist, það ekkit, það alveg jafn mikilvægt að æfa það eins og hvert annað hluta leiknum, að æfa drive og putt og annað, það, þú veist, þetta þarfnast þjálfuna líka. Það einmitt að, þú veist, þegar illa gengur, að þú veist, hvernig kemur þau út úr þeirri dýfu í hugsun og öðru, sko. Það auðvelt að fara, þú veist, brjóta sjálfa sér niður líka og maður hafa allir lent í því að, þú veist, allt ómögulegt og þú veist, liggur illa á þeir og allt þetta en þú veist, þannig að hefur bara sem þú byrjar illa á golfring og þú byrjar að vera kannski, þú veist, brjótaði niður og að þetta er einn af þessu dögum og eitthvað svona dot er að þú veist, það eru 4 tímar eftir á ringnum sko. Þannig að þú þarft sko virkilega snúa blaðinu við og það er kannski góð að við að byrja illa að þú hefur tíma það erfiðast eða þegar þú kannski búin að ganga vel og svo endar illa og það er svona þá ferðu á kottan og æfingasvæði og allt það er svo langt í næsta næsta dag að það er líka kunst þannig að maður þekkti það í kannski í allt veru landi og þú ert kannski bara út og það kannski er ekkert að ganga upp og kannski búið að vera erfið mánuður í því sko. Það var virkilega challenging líka sko. Klassísku punktum með það, þú veist, eiga eina lélega hólu eða nokkuð lélega högg í byrjun og þá verður bara afskrá næstu 4 tímana sko. Maður kannast þetta líka bara úr fótbolta sko. Gera ein mistök í byrjun leiks. Já. Leikurinn ónýtur. Leikurinn bara en það meikar rosa lítinn sens sko. Já, það meikar lítinn sens og ég held að það sem maður kannski lærði mikið, maður lærði þurfti að læra mjög hratt í þessu líka. Þú veist, ef ætlar að ná árangri í þessu þá þú veist, samkeppni gríðlega hörð bara eins og í öðrum íþróttum að þú ert að læra hratt, þú ert að læra hana sjálfa og hvernig bara eins og í fótbolta og gerir mistök. Það bara hluta leiknum. Þú veist, það bara eins og maður þurfti svolítið að sætta sig við í golfinu. Þetta verður ekki perfect veist, eða fullkomin hérna dagur. Það bara leiðu sætti við það. Að hleypa inn hérna
huguna það má gera mistök mm-hmm. en mistökin verða að vera þannig að þau eru kannski innan einhver ramma mm-hmm. þau eru ekki það stór en leið og þú nærð þeirri hugsun að þú kemur inn allavega fyrir, hendaði fyrir mig er að þá kemur þeir inn í einhver svona hugafara að þú náðir svolítið svona já hvað að segja róa hugan og kemur inn í einhver svona zóna þá veist þetta ekki mikilvægast eða hlutur ekki í heimi að spila golf en samt mikilvægt en farðu þannig á reyndu að njóta og þá má gera mistök og þetta góða gerist veist, í bland við það að gera mistök, læra þeim og púsla því upp í kannski koma ring mm-hmm. mér varst alltaf skemmtilegast þegar maður spilaði og veist kannski góða ring, kom inn með góða ring og þér leiði ekkit vel sko, með leikiðin sko. Mm-hmm. þá vissur að þú veist þessi hlutu var ríkalega sterkur sko. Mm-hmm. og það hérna þá veistu að það gott í eitthvað já, stutt í eitthvað rosalega gott sko. Mm-hmm. en svo erfiðast að þið líður rosalega vel með leikiðin það var bara með sveiflun á hreinu og það, veist, þið líður rosalega vel og búin að leggja mikil tími í það og svo kemur ekki með veist, þannig að vonbriðin vera það bara spilar ekki nógu vel þá veistu að það eitthvað annað að trubla þú veist, þú ert þá kannski að leita einhverju ofmikilli fullkomnun mm-hmm. það fara Já, allavega í mínu tilhullu þá var það þannig að þú veist, ef maður misti högg, þá svekkti það svo rosalega en að svo vænti ekki hann að voru svo rosalega miklar að þið leið svo vel með leikinn að þetta átti ekki að geta að gera, sko. Mm. Ég veit ekki hvort að þetta make a sense, yeah. en sko, þegar ég leiði mér að gera mistök, bara tilfinningin, bara að skipta einhver máli, það bara næsta högg, sem skipta máli, bara leiðu að koma þangað. Þá vissi ég að það var allt í lagi. Og þá kannski skapast líka bara minni pressa og þú hættir að segja ef ég þarf að bæta upp fyrir þetta á þessar rólu að ég má ekki skjóta til hægri eða þú veist, allt þetta sem býr til þessa pressu Já. Sem gerir mann ennþá líklega til þess að gera mistök. Til að gera meiri mistök, sko, og hérna og það þessi oft talað með þetta flæði og free flow í öllu, sko. Já. Það held ég að sé svolítið þetta, sko. Þú veist, þetta leikur og þetta á að vera gaman og þú byrjaðir í golfi út að það var óbúðslega gaman mm-hmm. og þú varst aldrei að horfa í eitthvað þú varst bara alltaf að horfa í næsta og reyna að gera eins vel og við getur svo þegar maður gerist að atvinnum maður þá var svona einhvern veginn heyrðu, ok, nú þarf alltaf að vera perfect sko. Ég lenti alveg þar sko, mm-hmm. og hérna, ég þarf að vera bara alveg perfect sko, til þess að ná alla leið og ná mínum markmiðum þannig að það var rosa mikið áhersla að það sko, ef ég gerir mistök samt var ég að gera fullt af góðum hlutum en maður alltaf að vinna í einhverjum mistök mm-hmm. laga mistökin. Verðum að þá taka þessu meira alvarlega? Já, það var, veist, ég lenti alveg þar, sko, og veist, bara alveg hefi, sko, og veist, ég var bara overanalysa, veist, hvað ég gat laga þarna í staðan fyrir var ég að gera fullt af frábæru hlutum. Já. Og ég bara, það var á einhverjum svona sjálfsagður hlutur. Mm-hmm. Það átti bara að vera þannig, ég þurfti að útiloka all mistökin. Mm-hmm. Í staðan fyrir að fókusa meira á það sem ég er að gera gott mm-hmm. og reyna eyða orkunni í það, mm-hmm. það myndi hitka sér minka bara sjálfgráð. Já, þetta hrikalega góð punktur, sko. Þannig að maður svona ofta overanalysa held ég bara það sem að. Mm-hmm. Í staðan fyrir það alveg helling gott. Peppum það upp. Og svona, við erum meðvitað það sem við erum að gera, þú mm-hmm. veist. Ef það eitthvað augljóst, þá bara, ok, teklum það aðeins. En alltaf meiri fókus hann. Við dettum oft í, eða allavega, þú veist, maður datt oft í, þannig í byrjun allavega, einmitt í þetta, sko. Algjörlega og einhverjum til erum við meira víruð til að taka eftir neikvæða, þú veist því að það hjálpa okkur að lifa af í gamlandi og allt það mm-hmm. en að sama skapi þetta er eins og bara að geta að dæmi það getur verið gólfið, það getur verið fótballleik og getur verið fundur í vinnunni, getur verið kynning í vinnunni getur verið, og gerði kannski og stóð sem honum fyrirlestur í vinnunni gerði kannski bara, heilti við bara frekar vel, já. En þú mismaltið einu sinni, það sagði ekki nógu vel frá einhverju einu Veist, og maður bara að hugsa þann eina punkt Algjörlega. Og berja sig niður fyrir það, skilur mig en síðan svo þú segir svo hvað getur maður gott og hvernig getur maður að gera það ennþá betur mm-hmm. kannski lagast hitt þá bara í leiðinni Aðeim. Mér veist svona vanta þessi nálgun líka bara þú veist að nýta styrklingar sína skilur, mm-hmm. og vinna í þeim líka og gera þá ennþá betri Aðeim. En ekki alltaf bara hamra í áfni og veikleikum þrátt fyrir að það getur alveg við hluti en það á að vera sko Já, víst, í svona þjálfun og myndi ég segja þá það að vera svona minni hluti á fókus sko. Mm-hmm. sérstaklega á þessu leveli víst, auðvitað er náttúrulega mismunandi skeið þegar sem þú vorst að læra mikið
en samt heilt yfir út að þjálfa krakka eða eitthvað leis ef þau eiga að halda áfram í íþróttinni það er miklu líklegra að halda áfram eða þau eru að fá pepp hvað að gera gott og þá fáum við meira sjálfstraust og svo fylgir hitt með ok, bætum þessu við þina víst, þá það bara meira pepp samt vera að laga það sem veiklegi víst, með, íta því alltaf aðeins inn það Já, víst, ég held að þjálfun sé á góðum stað á Íslandi í íþróttum en samt, þú veist, þegar þú lendir í svona dull moment, þú veist, þegar þú lendir í lægð þá held ég að fari rosa mikið orka í, þú veist, hvað er annarlega hvað er að, sko. Ég held að það sé alveg bara og ég engin undan skilið því að, þú veist, að maður dettur rosalega mikið bara, heyrðu, wow, þú veist nú fer ég að æfa meira og meira og meira það sem að ég er að gera vitlaust eða í staðan fyrir eru, ok, stundum ertu bara búin að æfa mikið, stundum ertu bara viku frí eða eitthvað, sko, gera eitthvað annað, þetta vinina og losa þeim svona, þú veist, og koma svo aftur aðeins og segja, heru, ok, nú förum við í grunninn og byggjum það sem er gott og reynum að tækla þetta frá byrjun, sko. Algjörlega, og talandi svona andlega þáttin eða hvernig bara við funkurum sem manneskjur, þá sagði nú Ingi Rúnar hérna gólkjæðan einhvern tímann við mig að Það eru oft svona þeir eru forstjórar eða framkvæmdir sem ráðungri vinnu eða eitthvað svo leis, þá tækur þau oft sko í golfring því þar myndu kynnast einstaklingunum í ákunnum áskorunum og þá sérðu þau hvað einstaklingan eru að geyma, basically. Já, já, það alveg hárétt hjá honum og mann búin að spila margar svo leis ringi ef að liggur illa á manni, þú veist, líka ef maður ekki með allt á hreinu sem bara, þú veist, komin í atur með, sko, með stóra fjölskyld og þú kannski ekki búin að standa, þú veist, pliktina heima og kannski búin að svíkja stundan í ykkur. Veist, ekki búin að klára þína hluti heima á nú ferga sér stað það trublaði mig líka alveg sko veist, það var svona það var með samvegskupið staðan fyrir veist, stundum er gott bara það var sænski þjálfarinn minn kendi mig það, hann sagði bara þegar þú ert að æfingu með mér þá vil ég að hausin sé hér sko við erum bara að fara að vinna í ykkur þú veist, bæta og gera og hann var las með þessu opna bók sagði bara, heyrðu, þú ert ekki að staðnum sko. Ég sagði, já, ég átti eftir að gera þetta og þetta já, já, bara, heyrðu, kom bara inn og fáum og grátið þessum að svo ferð þú bara heim og græðir þetta, sko ég bara, ha, ég verum bara að mættir að, nein, þú veist, fyrir bara aðeins einhvers þú getur ekkert verið að performa þegar að þú bara klára þetta og þá getur við fara að performa og það var svona smá eye-opener sko, þegar að svona, maður læriði af svona mönnum sem að, var með mikla reynslu og ef allar að ná að hæsta level þá þarf allt svona umgjör í kringu að vera náttúrulega mjög góð og ég var mjög happy og með mjög góða umgjör í kringu mig en það er svona hluti þegar þú komin í eitthvað annars sko. en svona bottom line er að það sem að læriði kannski í kringum golfið var og þú spurðið hvað er golf og víst, golf er bara svolítið lita af, það getur víst, eins og þú segir, fóstjórar farðu á golfið eða einstaklega það svona lýsir svolítið manneskinu, þetta er svolítið svona eins og lífið er, sko, hvernig þú bregst mótlæti og það gengur vel hvernig bregstu við þar líka, sko, mér finnst það líka gríðarlega mikilvægt eða þú vinnum mót, hvernig bregstu við, sko ertu meina, þú veist, hvernig þakkar fyrir til dæmis bara í ræðunni og þú veist, hvernig manneskið þú ert, sko mér finnst það rosalega mikilvægt þegar ég horfi finnst mér allan, mér finnst einstaklinga sem kunna meta þú veist, alla umgjörðina og allt þetta litla, ekki bara að halda á dollunni, þú veist, það er bara aflegging af öllu hinn, sko. Er það ekki einmitt punktunni, sko, að það þetta litla auka og allir stuðningurinn og þjálfarnir og hvernig þakkar tengsli sem við myndar, þú veist það er eitthvað sem skilur eftir sér, sko, þú veist, ja. Afleggingin eru titlanir, auðvitað mannmæri titlanum, en Já. Samböndin sem maður eignaðist við bara einhverja í íþróttunum sem fórst í gegnum bara súrt og sætt með og bara vináttar sem maður myndaðir og augnablikin og upplifanir, það situr miklu meira eftir heldur einhver dolla, sko. Já, bara, veist, þegar þú segir þetta hana, akkurat þetta, ég fekk bara gæsa, þú veist, en þess að það er það sem, veist, að halda bikanum er ekki gæsa á það mómentið fyrir mig, sko. Það er bara, auðvitað vill ég vinna, þú veist, út af maður kemnismæður. En það er bara allt í kringum þetta, þú veist, það er þessi sambönd eins og þú segir, veist, það er teimið á bakvið, þú veist, og allt sem hún leggur á því, sko, þú veist, og bara, þú veist, það er það sem skilur, þú veist, þegar heldur á byggjum, þá er það sem kemur upp og hvernig þú reaktar á það, hvernig þú kannt að meta, það finnst mér svona
skína út hvernig þú veist einstaklingur þú ert og sá sem þjálfari held ég kunna meta það sko. Mm-hmm. Ef maður að þjálfa einstakling þá myndi ég horfa já þá horfi ég rosalega mikið í svoleið sko. Mm-hmm. Ég gleymi aldrei heldur líka þegar sænski þjálfarinn ákvað þú veist ég vildi fá hann sem persónulegan kóts líka þá spyr mig þessa spurningu að hvort myndir velja að hérna vinna þrjú móta á evrópsku mótaröðinni næstu þrjú ár eða og það allt í þannig að einkalífininu þannig að rugli og víst líku við börnin og konan og vinin eru og víst ekkit þannig að mikilvæg partur á lífinu eða eiginlega farin sko en þú gefur allt í þetta bara algjörlega bara helsjúkur á þetta sko og þú vinnur þrjú mót og ert bara í top 50 heiminum og eitthvað svona sko eða þá býður í tíu ár og vinnur eitt mót en þú ert með allt í kringu þig tipptopp og þetta var svo auðveld spurning sko, en samt eins og hann segi ég búin að hitta alla í ferlinu sem eru akkurat hinum einn sko. Mm-hmm. Og ég bara orðin leiður á því að þjálfa svoleið sko. Mm. En það gefur mér ekki neitt sko. Þó svo að þeir vinn ykkur titla hann þjálfaði mikið að svíum og hérna, hann búin að horfa upp á svoleið sko, og veist, atur menn veist, búin að skilja og allt þannig að enga lífi í rugli en mér fannst þetta svo óbúðslega góð spurning mm-hmm. en svo hugsar sko þegar þú líður tilbaka eftir víst, ferilin eða lífið þitt eða eitthvað hvað í rauninni það mikilvægast mm-hmm. Er það teitlanir eða er það, þú veist, vinir, fjölskylda börnin, konan það það sem að ég sagði bara þetta auðvitað spurning í heimi sko. Algjörlega, við horfum bara á þetta svo góða pælingar því að við horfum bara nærtækt dæmis og tækjum út já, já. Ég meina, hvað var hann með öryggisorð fyrir pabbasinn til þess að þú veist tætt að æfa skilur mig og axlina á honum í tómuruglu engalífi náttúrulega eins og það sko ég meina kerandi fullur og klessandi bílisinn þú veist og við sjáum bara einhver mynd að tæki út sem búið að gefa allt sitt líf í gólfið og málum einhverja mynd á honum en myndirðu virkilega vilja vera þessa stöðu? Já, skilur, það er alveg í spurning, myndirðu vilja skipta sko. Þú veist, ef maður sæti vildi ég vera og bara tækir út sko, í rauninni eða vera, þú veist í hinum einn. Maður hefur líka lesið eins og þú veist, maður sér bara þess að sögur Tiger Woods sem var bara 10.000 klukkustundur pælingin hana bara alltaf í gólfi, en síðan hefur maður lesið líka að það eru sögurnar sem við heyrum mm-hmm. en síðan heyrum við ekki sögurnar eins og Roger Federer, hann var bara í tennis dans, mann einhvern veginn í fótbolta líka, en líka tennis og þú veist þessi pælingum að gefa allt í eitthvað eitt virðist ekki vera eina leiðin, þú veist, og virðist vera algengara þegar fólk er að gera kannski margt en ég síðan ég held að það sé bara runglið, sko, þú veist þannig að já, ég veist, var heppin að ég ólst upp á Akranesi og það var mikið íþróttalíf og ég átti frábara, þú veist, til dæmis leikumiskennara frá hérna, voru tvei leikumiskennara kona og gall þau leiðu okkur að prófa allt, það var ekki þú veist, það ofti er svona, þú veist, hvað flesti vilja fara í þá var farið í það, sko mm-hmm. en það var bara, salnum var skipt upp í allt, þú veist, að prófa bara allar íþróttir sem þið datt í hug, sko mm-hmm. og með þess að baseball, sko og maður bara, hana, já, ok hérna, og ég var mikið í fótbolta og handbolta og maður hoppa á körfuboltaæfingar og babindonaæfingar og veist, alls konar, mm-hmm. bara maður var bjóð nánast í íþróttúsin, ég aldrei vilja skipta sko. Og fókus á bara á okkur eitt sko, en þess að ég held að það sé að ykkurinn tífambúti þarftu náttúrulega fókusa á eitt en hérna, ég held að við séum að gera allt og snemma mm-hmm. veist, að fókusa á eitt veist, allt og snemma hérna, þess að eins og þú segir, það er engin ein leið sem virkar fyrir alla, sko. Nei, og það er kannski bara söguna sem við heyrum. Svona ja, það er svolítið svona þetta mainstream að þú þarft að það er svo samkemni svo rosalega hörð og þú þarft að byrja að fókusa strax og þetta er orðið afreks mjög snemma og, já. Og það er bara orðið íþingjandi held ég fyrir ansi marga sem þú kannski missa af, það er kannski 2-3 ár sem að þola þetta álag, mm-hmm. svo kannski missur af. Rosa mörgum. Og þetta hættir kannski að tala á hann, hættir að vera gaman og hættir að hafa ástríði fyrir þessu sem er spáir fyrir náttúrulega árangur í já, einhverju, við bara þessu marki, sko. Já, já. En hérna, nú áum við að marga félaga í golf sem hlustur okkur þáttinn, sko. Og það eru talað sko, að þetta sé fullkomið sport upp að við tökum heildrænum myndina, sko. Þú ert að labba já. Kannski 10 kilometra. Og sem ég félagunum, þannig að þetta er social líka, og þú ert líka vonandi alltaf eitthvað pínu að bæta þig, þetta er svona ákveðin keppni ja. Það tekkar í rosa mörg box ef við tölum bara um bara veljan, skilur Já, og ég held að
það sé eitt af bara stóru punktunum við gólfið þetta langt tímabil sem þú getur stundað þetta alla ævi og þú tekkar í ansi mörg box bæði félagslega holl hreyfing hún ekki, gangan alveg mjög holl það sem ég kannski óvald sveiflan í alltaf í sömu átt það getur verið en svo bara þú ert að glíma við hugan þú ert með hugaleikfimi líka þannig að ég held að sé það náttúrulega já mikið að vinur sem eru hafa verið atvinnumenn í fótbolta og þeir byrja í gólfi seinna og hérna þeir eru alveg brjálaðir eða hafa ekki tjóna manni upp á gólfi út af því að þeir þetta hérna þetta frábært sport líka fyrir einmitt keppnis íþróttavól sem hætti sinni íþrótt að fara svo í gólfi Já, ég þannig að þetta svona svalar eiginlega ansi mörgum þörfum fyrir íþróttamannin eftir á að hekja Þetta svona yttir í hjartastaða eins og þú sé að heyrðu frá þér heldur en vin, félögum mínu sko að ég hef aldrei það tekur tíma Já, en hérna en ég hef aldrei svona, ég alltaf á leiðinni sko en veist, þetta kannski gefur mér eitthvað til að skoða eftir hérna Já. Þáttin sko þegar voru komið með hérna meiri tíma í sólingin, í sólingin. Það einu kannski ókosturinn er að þetta tekur tíma Já. Og sérstaklega finnst flestum að þurfa að vera til að vera ykkur alvöru gólur að fara 18 hólur en ég held að það sé að breytast ég held að 9 hólur sé að vera mjög samþykkt og sé, þú veist, bara holt og sumir að opna 12 hólur og ég á þeirri skoðan og getur jafnvel skipt í framtíðinni 18 hólur velli í 3-6 hólur velli þannig að það geti orðið eitthvað og jafnvel fá landsvæði fyrir 6 hólur velli og æfingasvæði það geti orðið mjög flott þá ertu bara að fara í 1.5 tíma max. Bara svona 1 og kortir að spila 6 hólur eða Já, nákvæmlega. Þannig að það orðið bara eins og að fara í gimi. Algjörlega maður kannski að fara hætta að hugsa um þetta sem allt eða ekkit. Já, en það hætta þegar voru kemur. Já, Heyri, mér langaði til að trubla ykkur aðeins til að þakka styrtaraðlum podcastins. Kristall, það bara ekkit betra en að fá sér kristall. Ég mæli með þessum græna henni í dós og þessum dökkgræna í plasti og þetta svona gos hollafólksins og það sest hverju drekka kristall. Að lokum, þá vil ég þakka Súma kærlega fyrir. Þetta svona fyrsti staður sem kemur upp í huga minn þegar mér langar að fara eitthvert og fagna og eiga í einstakri upplifun og borða leið hollan og góða mat. Þannig ég mæli með því að fara á Súma eða vil ég fagna einhverju tilhengi. En annars vil ég bara leið og ég þakka þessum styrtaralum og þessum styrtaralum sem ég nefndi í byrjun og koma fram á milli í YouTube-vídeónum. Að þá vil ég þakka ykkur kærlega fyrir að gefa ykkur tíma til að horfa af því að ég mjög þakklátur fyrir það að þið sé að verja ykkar tíma í að horfa og hlusta á 24/7 og án ykkar þá væri ég ekki hér og fengi ekki tækifæri til að gera þetta áfram þannig að bara takk kærlega fyrir og hérna vonandi að þið njóti vel Hvaða bók oft mest áhrif á þig? Og hvað lærðu það? Já, ef þú tekur gólfið, ef ég tek bara sem að náttúrulega stóra hluta æfum minni hef ég lett ástríði við gólfið, þá var golf is not a game of perfect. Það var hérna svona sálfræðingur sem að fór og heldi sér í að hjálpa gólfurum. Það er einmitt, datt ég inn á það að ég var í þessari svona fullkonunar áratu minni. Það er alltaf að vera fullkomið. Ég man í lasana á leiðinni og búin að ég svona mánuð erfitt bara í lok season og ég var að fara í úrtökumóti fyrir aðruptúrin. Ég lasana bara fyrir mótið í flugvölinni og flugvölinni. Tók hana bara og fór svo bara æfingarinn daginn eftir og hérna, ég kláraði úrtökumóti og komst í aðruptúrin. Það var svona eye-opener bara, fara aftur í einbundu hlutina, út og hvað það gengur. Bara fókusin að vera og allt þetta sko. Þannig að hún hjálpaði mig gríðarlega mikið og svo svona sjálfsæfisugur, bara svona reynslusugur bæði Greg Norman Alex Ferguson Já, Líting þá Já, Líting Já, hún var bara geggjuð sko. Mm-hmm. Bara hvernig hann hugsaði klúbin og hvernig hann valdi leikmenn og
að byggði þetta upp bara eins og þú veist já eins og kannski setna mér hjálpaði mér líka bara ég fór í NBA-num hjálpaði mér, veist, það veist, lærdómi hvernig þú var eitthvað fyrirtæki 360 gráð og þú ert að horfa í allar hliðar hvernig þú býr til teimi og hvernig styrkleika hvers og eins og allt þetta, veikleikar og hvernig hann púslaði saman og eftir að við lesið hann þá var þetta ekkit einhver tilvilun að þeir unnu leiki á 93 og 4 myndi sko. Trekki trekk sko. Maður horfði ekki, veist, þetta var einhver svona Fergie time og hérna þetta hafi verið bara einhver grís og veist, þetta var engi grís sko. Þetta, þetta var enga tilvilunir í þessu veist, hann var bara með stríðsmenn hann fyrir sig sko. Hann var búin að velja bara sitt herlið hann inn á völlin og voru allir að fara að forna sig fyrir hvernig annars og hann skoðaði veist, varnamennina sérstaklega veist, þess að hryggja súlu í fótbolta alla línuna upp þeir voru allir einhvern veginn svona koma af svona erfið umhverfi og ég áttu, veist, þurftu að berjast fyrir sínu og hérna áttu kannski mörg sískinni og var kannski hann í miðinni í sískinahópnum þannig að þurftu meira að berjast þannig að það var engin tilvölin en það hafði gríðalega áhrif á mig bara líka svona í hvernig maður hugsaði bara svona rekstur og hérna á því sem maður var að gera þú veist að hafa vel valinn mann í hverju rúmi þú veist eins og ég reyndi alltaf að safna mér í liði mitt einhverjum sem voru ekki jámenn eða jáfólk það var mjög mikilvægt fyrir mig sko, hérna þess að þú veist ég þurfti alltaf þú veist reglulega bara hey, láta mig heyra það sko eða ef ég var ekki bara eitthvað þú veist þá bara hey, hvað er það þú veist, okkur ekki að sinna þessu og nú ertu aðeins komið þangað og veist staðin fyrir, veist, maður kynntist í alveg já, þetta flott, já, þetta bara svo ofmikið klapp, sko svona ofmikið svona dans í kringum hann og ég fílaði það ekki og ég vildi fá bara svona líka bara hreint svar og veist, þá bara geggja þér og búin að standa það úkslega vel og líka fá rósið líka hérna real talkið maður gat treyst í að fá það þannig að þetta er hérna, kannski þessa svona tvær helstu sem maður móta það, svo fyrir þetta að þegar maður fór á skólabekka, hvað maður lærið helling annað. En ég las ansi mikið að sálfræði bókum eftir þennan, Bob Brotella. Það varum með svo önnur, hérna, Every Shot Must Have a Purpose, það er eftir Píu Nílsson, hérna, sænskur svona sænskona sem var í hérna, atvinnumaður og hún gerist þjálfari og svo er hún svona sálfræðingur. Og hún var frábær líka. Hvernig æfðu þér í hérna gólfi það er svo mikið hætta í gólfi og fær hérna 200 bolta á einhvers aðinu þú veist, það er ekki gólf sko. Þú veist, svo fyrir út á gólfi þú fær bara eitt sén sko. Þannig að hún lagði mikið áherslu hvernig þú þróar því að æfa að hvert einasta högg sem hún slærði í gólfi hvort sem hún að einhvers aðið út á velli hvernig fókusin á að fara að það skipti máli hvað það gera við það sko. Þannig að þú ferð á angas að þú varst með 7-jón svo auðvelt að slá 57-jón og þú ert alltaf að fara að hitta út koni ykkur takt en þú ert alltaf að gera rútínuna hérna, skiptum kylfur æfi ykkur boltaflug ímynda sér ykkur target þú veist, þú ert bara að leika þér á angas þegar að það gerist til að mista þá nauti ég þess betur að æfa líka ég er miklu meiri svona gæði sem fyrir út á gólu að spila ég þurft að læra svolítið að æfa mig læriði vitlust aðja mið frá byrjun en þess að ég ólst upp á gólöldu sem var bara nýjólur ekkert aðingsvæði þannig að ég bara spilaði stundum sumu nýjólunar sexinum yfir daginn sko. Þannig að þú veist svo allt þegar þurftu að fræfa þeir sko, þú veist, ég vissi ekki hvað það var sko, fyrst, þannig að maður ágæði bara fullt af fötum og slá þú veist, festi eitthvað inni og þú ert að gera það að æfa tækni en þá ertu að æfa tækni. En svo þarf það að æfa hitt, víst, leikin að nota einhvers að rétt, sko, nota purpose af, já, víst, mikilvæg hvers högg fyrir sig. Já, poppar upp pælingina minni í manni frá Óli Stefán svona í játunum um okkar, hann var að gera bolta á milli, hérna, milli svona síns, eða, víst, svona hans var að hann var að taka á móti boltanum. Og hann gaf 100, sagði, ég geti gefið 100 svona sendingar, skilur, bara svona lausar. En hann greiði miklu meira að ég gefið 10 svona sendingar, hann sparkaði hann aðeins fastar, sko. Þannig að þurfa að vera tilgangur með veist, hverri æfingu fyrir sig eða hverju höggi fyrir sig það skiptir miklu mæri máli heldur en kannski fjöldin Já, það var það sem að svona súbók gekk svolítið út á Þetta er líka áhverjum pæling með
fólki í kringu sig sko. Og það þarf alveg ekki að vilja að fá fólk sem lætur þig skiluru ekki bara heyrðu þetta frábært þegar æðislegt og horfa jafnvel á lífið að sömu augum og þú og samkaði svona fólki sko. Já. En síðan svo mikilvægt að hafa eitthvað fólk sem sér eitthvað sem maður sér ekki. Já, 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 og veistu, og þú þarft líka að velja fólk sem að kannski bætir upp þína veikleika. Þú þarft líka að vera meðvitaður ég held að, veist, að kannski hefur hjálpað mér mikið að ég var svolítið meðvitaður líka mína veikleika bara, veist, hvað ég þurfti og kannski gekk ég stundum ekki nóg að harta því að, þú veist, að einmitt að hérna klára það með öðrum, þú veist, að, en þó svo ég gerði það, en stundum bara lítið mann tilbaka, ég hefði kannski alveg að geta gert aðeins betur þar, þú veist. Og hérna, það var, held ég, mitt lán að ég var með gott fólk í kringum mig og þú veist, góðan lífsförunaut sem að líka, hérna, hún er, þú veist, öðru sem ég og hérna, bæti mig upp á þann hátt að, þú veist, sem að hjálpaði mér alveg greiðlega, sko. Mm-hmm. Það er ekki sjálfgefið þegar, þú veist, og örugglega ekki auðvelt að vera með einhvern sjálfhverfan atvinnumann í íþrótt sem að, sem er bara svolítið svona, þú veist, í sínum drauma heimi, sko. Mm-hmm. Það er, það þarf örugglega að vera með góðan lífsförunaut á bakvið þar, sko. Já, þú ertu verið með sterkar einsli þar. Já, það er alveg klárt, sko. Og ég er heppin að svo er. Mm-hmm. Hvað helstu einu sinni að væri satt sem úrst öðru máli í dag? Er eitthvað sem þú þurft að aflæra? Já, alveg klárlega eitthvað sem að maður hefur haldið að væri Já, ég meina, ég kem náttúrulega bara aftur að kannski góltengdu það sem að þú veist að þú veist, gólver ekki þú veist, þarf ekki að vera fullkomið til þess að standa sig vel þú veist, ég held það, bara actually þú veist, ég dreymdi það að vera atvinnum maður í gólfi bara 15-16 ára að ég horfði á ræti kaupi eða eitthvað á Belfrí og horfði á því sjórpunni og þú veist, þú horfir á gólfi í sjórpunni og þá sérðu bara bestu höggin bara alla dag, þú veist, þú sér bara besta gólfi á mögulega, þetta klift, þetta ekki live þú veist, ennþá dag í dag ég verið að sína bara stórkostli högg, trekk í trekk sko. Og þegar þú gerist atvinnum að segja þá varstu bara svo lítill í þér að þú heldur að þú sért, eigir ekkit heima hana, sko. Og maður fer bara í ykkur svona fullkomnar hugsun sko, að þetta þarf bara alltaf að vera fullkomið ef ég ætla að vera eitthvað mega því, svo kemur bara og þú sér kannski, þú veist, bestu kílungi heimi og orðið að æfa yfir liðin á Rory og Garcia og veist, þeir eru að slá ömuleg högg og það var svona mikil veist, eye-opener að sjá það sko og ég var bara, ha, já, þeir eru bara æfa hérna þetta, basic, bara mið og bara eins og ég og þú veist, að ströggla við þetta og eitthvað slöðu sko en þannig að veist, jú, ég þurfti að læra það að hérna, þetta var ekkit svona en svona kannski í í hvort þú setja að fara með það í goldteint eða bara almennt í lífinu en hérna, ég held að sé, þetta tengja það líka þar að þú veist lífi heldur ekkit fullkomi sko, að það engin sem með eitthvað fullkomi lífi eða þú veist að þú vart að leifa líka bara að gera mistök þú lærir ekkit öðru sér en að leifa það og taka því þannig þú veist bara þegar maður gerir mistök þú veist þá finnst mér gefa mér tækifæri að gera eitthvað annað þú veist, bara að læra því sko. Sem er dragað allt og lengi eftir sér og svona það hindrar að taka skrefið áfram og það held ég að sé hægt að tengja það í lífið og ég held að það hefur hjálpað mér alveg greiðalega í lífinu líka sko. Þannig að hvað það kendi manni að þú veist, maður þurfti ekki alltaf að vera eitthvað fullkomin Nei, algjörlega, þetta er svona, þetta er góð pæling með eins og bara eins og sér bara góðu höggin og ef ég myndum okkur bara líka bara samskiptumilega og sér bara góða þar eða, og þú, þessu mikil hægt á sem er bara svona ákveðin tilnýðin hjá okkur að við sjáum eitthvað gott við einhvern einsling og yfirfærum að allt sé gott við þann einsling að við sjáum eitthvað gott högg og við höldum hann taki í rauninni alltaf gott högg eða þessi Garcia eða einhver sem er bara standa sig mjög vel í gólfi hann sé alltaf bara með gott högg og þá förum við svona ósalvátt held ég að bera okkur saman við þá mannesku og þá fyrir við rauninni sem er ósangjant af því að veist, hann lifir ekki þínu lífi og hann gerir mist og hann er mannlegur og veist, það er að díla við sama líf og við sko en það skapar þetta svona gap milli hvað þér finnst þú vera og hvað þú ættir að vera en það er byggt á svolítið svona skektum
Já, þetta svona skektum forsendum eins og maður upplifði sjálfur sem ungur kannski kýlingur á þessu að láta sér dreymum að verða eitthvað, þú veist, atvinnumaður í þú veist, fyrst og fremst ætlaði alltaf að vera atvinnumaður í fótbolta en svo þróast það í hináttina og bara en þá fær maður að dreymum að vera atvinnumaður í íþrótt, ég ætla bara atvinnumaður í íþrótt og það var bara svona draumur, en það eins og þú segir þú sérði eitthvað og þú myndar einhverja skýjaborgir og þetta, þú veist, ruglar þinn verulega en þú kennir þetta heldur ekki sko. Þú veist, ég get ekki farið og sagt ég get sagt þetta við alla hvernig ég upplifi þetta en svo einhver 16 ára stelpaða strákur sem er að dreyma það sama hún með allt öðru sig kannski í hugsun en hún þarf að gangi í gegnum þetta ferli og þarf alveg að hjálpa kannski með meiri og meiri reynslu þá hjálparu kannski öðru það verður auðveldar skref kannski, þú veist, hún getur kannski eða hann getur talað það og fengi kannski aðstoð og hérna og ég held að kannski fyrstu sinn þegar ég var þá var svona það var erfitt að fá þessa aðstoð en þess að maður var svolítið svona að fara þessa leið svona blákalt sko, þessum íslendingur eitthvað hérna, það var ekkert margir búna það var sumir búna að reyna bara nokkur sinnum í úrtökumótin, það var engin búin að elta ykkur að mótara þær ykkur tíma en þannig að maður var svona kannski líka feimin að leita sig hjálpar en þess að maður var svona óörugur en ég sé bara þú veist, út af því að handboltalandslið núna að standa sig frábælega ungt lið, ég sé einmitt þar allir brjálaðar núna veist, út af hérna í dag að þeir hafa ekki komist í undanúrslit það segir okkur að þú veist, kröfunar eru kannar þangað en ég held að sko blessun að þú veist, þetta COVID og allt dótið ef við horfum tilbaka myndi ég sjá þar er þú veist, svona augljós dæmi um að hvað blessun það geti haft fyrir liði einmitt að hafa lent í COVID ef maður horfir á þannig sko þú veist, allt einu fengu fullt að leikmannu tækifæri sem þau kannski ekkit fengið að stíga upp, láta reyna á sig sko þurfa virkilega, þú veist þeir fá actually mínútu sem að þeir hefði ekki fengið þurfa að stíga upp, fá að gera mistök þau gera mistök, þú veist, hvað heldur að þessi hópur læri núna, sko, þú veist, svo einu marki, tveimörkum frá því að ná í undanúrslit með framtíðina fyrir sér þú veist, ef rétt er haldið á spilunum með þá, þú veist ég held að þeir eru bara að fara að taka næstu skrifa áfram, langi meira þú veist, sjá hvað er stutt í þetta sko að ég held að þetta muni hjálpa en frekar heldur en kannski hafa farið á besta leiðinu sínu í undanúrslit náða árangri ég held að actually framtíðin með hópin sjálfan, meiri breytt meiri vítt, fleiri hafa gert mistök fleiri hafa þroskast, tekið skrifa áfram ég held að verði sko þetta er svona draumasta held ég fyrir þjálfan allt í einu sko, svona óvænt eða hann horfir tilbaka algjörlega eða svona mitt svona teika á það sko, ég held að nefnilega svona smá mótlæti á svona hóp gæti alveg verið bara stóra skrefið áfram sko. Og hérna ég að verið fróðlegt að fylgjast með þeim en þannig útvikla maður að líka í sko, eins og golfi hjá manni sjálfum oft þessi mistök sem að tóku mann þetta stóra skrefið áfram sem var ekkit augljóst fyrir en þegar maður lenti og þurfti að tækla að þá einhvern veginn svona oft sá maður ekki fyrir 2-3 kannski árum setna, já, var þetta moment þarna, sem að eiginlega skóp með þanga, sko, sem var kannski ekki augljóst fyrir öllum sem horfðu á eða voru í kringum hann, en það var þetta moment annað sem að eiginlega svona var eye-opener fyrir því, sko. Það er oft sem við þurfum það munir að vita eitthvað svona að fá einhverju upplýsingar og annað að vita eitthvað sem hún veist bara eftir reynslu já. Í rauninni og þú veist, maður getur miðlað einhverju og svona, en sem þarf maður ofta að eiga við einhvern hluti og sjá síðan sem að sé síðan eftir hann, svo þú segir, að þá opna maður augum fyrir að bara, já, það var þetta sem ég lærði þessu, þetta gerði það verkum að ég komin að þennan stað í dag. Já, já. En það var kannski erfitt á því augnabliki. Já, henni, já. Alveg klálega. En ég tek alveg undir þetta með handbóltalandsliðinu, því að ég held að lífið, ef við tökum bara, það lífið sem er röðleikja, bara handbólti er röðleikja og skiptir ekki máli hvort þú tapar einu leik eða vinnur einu leik, skiptir máli hvernig þú bætið þig leik frá leik frá leik frá leik frá leik, bara út lífið. Við heldum við horfum á þá pælingu og þá munum þetta að klálega styrkja rannsliði okkar á fleiri stórmótunum út af þeim þáttum sem þú varst að ræða sko. Hvaða ráð þegar þú fengið varðið þína sérfræði konóttu sem er það magnaði allt deilaði með okkur eða þá umjörlegt að þú þurfir að vara okkur við því? Já, þetta eru helviti djúft sko. Já
Þetta maður þarf að kafa djúpt eftir þessu hvað ráð já, það hérna kannski maður ég veit ekki hvað maður á að segja þannig ég held að mín sérfræði kunnáta náttúrulega kannski fyrst og fremst að vera atvinnum maður í gólfi svona sérfræði, viðst, ef maður tekur ég búin að lengst í atvinnumennsku á öllum og allt það, sko að já, ég held að sé það var svona ef maður horfði tilbaka þá þetta náttúrulega gríðaleg samkeppni og viðst, við spilum gólf á Íslandi í ekki við besta aðstæður þegar er besta aðstæður hér þá er ekki einu sinni sambarlegar við hérna og mér veist erfitt að segja þetta út af því að veist, golf hefur þróast rosalega flott inn á Íslandi og, en við erum samt svolítið langt á eftir með samkennina, þú veist með golfvellina og þó svo þeir hafa tekið alveg frábæra framförum, þá erum við bara þú veist, ef allar að vera atvinnumaður í golfi þá held ég að sko ef ég lítið baka, ég hefði vilja þú veist, vera í umhverfi þegar ég var 15-16 ára sem hefði kannski, ég veit ekki hvort það hefði gerst, ég veit það ekki þegar ég tek ákvörðun að velja eina íþrótt er að vera alast upp í því einhverju gæti stundaðan allt árið og vera kannski meiri samkeppni og hérna komast á þannig velli að hefði þróa leiki minn kannski átt að ná drauma markmið að vera top 50 heiminn þannig að kannski óþægilegt að segja og kannski óþægilegt fyrir unga krakka hlusta að er að við getum náð mjög langt með hugafærin okkar en svo er bara umgjör og aðstæða þú veist, það gæti hindra á okkur að einmitt við þroskum setna heldur en til að með suðræni búar þú veist, við erum kannski 30 ára meðan þeir eru á ferli sem er 21-22 og ég held að þú veist, ef að ungi krakka stefna út í háskóla eitthvað það er ekki nóg að fara út það þarf að velja staðin vel umgjörðina, hvernig er þú veist, skólin og er spurning, þú veist að fara fyrr út í það umhverju sem þú ætlar að vera í eða þú vilt fara alla leið ég held að ég hefði alveg vilja að fá þessa þú veist, þessa ráðgjöf þegar ég var yngri, þú veist ég var alveg bara með hausinn, ég ætla að vera allur maður í golfi á 15-16 ára það var bara það var ekkert að fara að stoppa það. Ykkur neginn ætlaði ekki og ég vissi ekki, ég hafði ekki hugmyndu hvernig ætlaði að fara það. Sem tengist kannski að þú varst að fyrta veginn og... Já, og ég held að svona kannski ég fekk kannski ekki þessi ráð en þú voru að tala ráð, ég veit ekki hvort það svaraði einu sinni spurningunni en hefði sko vil... ráð já, ég hefði vilja fá sko þessi ráð hvort þau raungaði rétt veist, en ef við horfum tilbaka þá veit ég að það er rétt ef við þó svo ég flutti Svíþjóðar sko eða eitthvað, þó svo að sé vetur þar þá er bara vellinir þannig, umgjörðin, samkeppnin ég vissum að samkeppnin hefði, hún hefði verið miklu meiri þá vissum að ég hefði ná lengra þannig að ég vissi nánast hér hverja ég þurfti að vinna Vist, við erum bara færri og það var alveg challenge en ef ég hefði verið með stærra mengi og séð bara miklu lengra fram en þess að þeir eru konu lengra í þróuninni tökum bara Svíþjóð þessi dæmi svona fyrsta Norðurlanda þjóðin til þess að ná langt í golfinu er að hérna ég hefði alveg vilja kynnast því þeirri umgjör betur yngri en þess að ég er alveg viss en þess að ég þreifst á því að keppa þreifst á því að horfa á næsta hér sem var betri en ég horfði á hann, hann til að ég vissi af hverju hann er betri en ég þannig mótaði ég mína þá bara, heyrðu, ég þarf að vera betri þessu, þá er ég búin að vinna þá fann ég næsta þannig teiknaði ég minn fyrirlöf sko, en ef hann hefði verið á stærri skala bara, þá hefði kannski tofað mig eitthvað á þess að vita sko, en ég er nokkuð vissu það sko. Þetta er bara svona dæmi bara hvernig umhverfið þú veist, hvernig fólk, hvernig vellinir eru hvernig umgjörin er þú verður einhvern veginn, það óumflýjanlega hefur það áhrif á þig, skilur mig. Við erum bara eins og maður tekur bara einhverja
þessa pælingu einhvers sem heyrði að maður meðaltala fimm fólkinu sem maður hengur mest með sko. Já, já, já. Og þú getur andur skoða það bara mismunandi vinahópum, þú bara sigst inn í einhverja hegðun sko. Þannig að auðvitað getur það bæði líf manni upp og dregjur manni, en ég skil alveg hvað hérna En samt sem maður klára, sko, ég myndi ekki vilja breyta neinu samt, sko. Nei, nei. Það eitthvað neginn svona kunstinvenni sem ég alveg get viss og hvað það hefði leitt með, sko, nei, að vera einhver, veist, ég mjög ánægður það sem ég sko, og veist, og hafa farið þessa, þennan veg sem ég fór, sko, alveg gríðarlega, sko, en þess að mér líður þannig að ég hafi bara þroskast gríðarlega sem manneskja út frá því, sko, og örugglega kannski betur að hafa farið þennan veg svona, sko. En ég veit ekki hvort það sé rétt að leiðin eða, veist, fyrir einhvern annan, sko. Nei, nógulega. Það er að eiginlega beauty við þetta, alls. Beauty þegar maður átta sig á því sjálfur. Já, það sé svona, það sé gott, sko. Þessi sko svona skemmtileg, sko. Það var alltaf svona pínir hnútur í maðan og þeim sem svara. En ímyndir að það var ekki hægt að dæma þig og geti það frá einni skoðin sem gæti verið túlka sem óvinsalega öðrum. Hver væri svo óvinsalega skoðin? Já, skoðun mín sem að myndi dæma mig út frá okkur og... Sem einhver gæti hugsanlega dæmt þig. Já. Já, ég... Þessi, ég get ekki ímyndað með bara hver að vera óvinsælega skoðun. Já, ég nú einu sinni deilt minni skoðun á og einn let mig heyra það. Það var svo smáttilega kannski bara að rifja það upp að ég sagði að það þarf að vera mátulega kærlaus til þess að ná langt. Ég sagði þetta óvart bara uppátt bara ég lagði bara að ég sagði að þú þarft að vera mátulega kærlaus til þess að ná langt. Og ég fekk gjörsalega að heyra það frá einu manni. Þannig að það kannski það sem að var kannski hann skildi ekki alveg að hann kannski skildi það bara að ég væri þú veist að mæla með því að krakkar eða einhverju þyrfti að vera svona mátulega kærlaus til þess að ná langt. Mín skoðan er svo að eða varst mátulega kærlaus, ég ekki að segja kærlaus. Að þú leiðir þá að gera mistök. Það er ekki að fara að trufla þig. Og þú ert líklegur til þess að koma strax til baka eftir það. Já, og þú leiðir að gleyma og fer bara áfram. Og... Hefur mér að gaman að þessu, sko? Nákvæmlega, þú veist, það er svo margt sem er með því, sko. En þessi aðeili sem leið mig að heyra, hann var ekki sama sinni, að það ætti að vera rúm fyrir kærulegs í hann á árangri, sko. Ég gef mig það að hann hafi verið á gamla skólanum. Já, hann er gamla skólanum. Af því að ég talaði við Aron Jóhansson daginn, en að sem valdi bandarækinn og hérna sín tíma, og hann er einmitt svona típa, hann bara hæfilega kærlis. Og hann er alveg vel að þannig staða sem hann byrja að taka svo valvarlega, þá var líka hann alltaf að pæla í mistökunum sínum, og þá var hann ekki þessi sterk engsli sem gleymdi bara mistökunum strax og bara held áfram. En það var einmitt svona... Hann bara lýsa mér hana. Það er einmitt, þú veist, það er triksið, sko. Það er að vera hæfilega kærlaus, hafa gaman að þessu, hafa ástríð fyrir þessu, ekki taka svo alvarlega og hátíðlega, því að, þú veist, leið á þetta, þrátturum við vill ná árangri, þá vill maður líka að það sé gaman. Já. Það sé ekki þannig að maður bara strax að halda alltaf áframstundu, þá maður bara breyka, svo þú talar um á hann, kannski bara viku breyka eitthvað. Já, já. Þannig að... Og ég fekk einu sinni líka kommenta á að, víst, sumi fannst ég að vera bara nákvæmlega sama og sem myndi tapa þess að einhver af hverju eru svona rósar öllum sem vinnur og svona veist ég bara, ha ef ég tap í golfi þú veist hérna, eða veist tapa titlinum eða eitthvað fyrir einhver sem var betri en ég þessu sinni, ef ég veit að ég gaf allt í það og einhver og sé enga ástæðu fyrir því að rósa manneskinni ekki fyrir að hafa staðið sér vel þú veist, en þess að ég veit að en ég hrós hann þannig að ég horf í augun á honum og hann veit það alveg að hann mun þú veist, eiga erfæra með að vinna mér næst, sko og ég mun óska honum hafa mikið þannig, sko ég ekki að fara að, víst, vera þannig tek ég því að, víst og það það sem að myndi gera mig að betri leikmanni er að ykkur vinnu mig það bara kvittu mig áfram að vera betri en hann þetta kemur ekki fyrir aftur, sko að ég græði ekkert á því að, þú veist, ef ég hrós honum þá verður hann, þú veist fær hann pep til þess að gera betur og það drefur mig á herraplan líka sko.
Þú veist, skilur, veist, það ekkit það engin, veist, þú lærir ekkit að því að allir þú vinnur alltaf þá verður þú ekkit betri sko. Ég á því, þú veist, þú þarft alltaf ykkur öðrun að vera betri sko. Ég svo einfaldur, kannski ég hugsa með það er að, ég held að afreismenn í íþróttum séu mjög einfaldur í hugsun, þeir eru bara elt ykkur að rúsinur ef þau sjá ykkur rúsinur fyrir framæði, þá ætla ég að ná henni sko. Ég bara margt með að drefuna að ná að vera betri en þetta og þessi og þessi og nærið þeir svona raunhæfum litlum rúsinum þá er ótrúlega eitthvað gæti náland sko. Bara ná ykkur hvað þarf ég til að vinna þennan veist. Ég fer ekki og segi hérna 16 ára, hvað þarf ég til að vinna Tiger Woods eða eitthvað, veist. Það er óraunhæft heldur að reyna eitt gæðin í klubnum eða eitthvað, þú veist, sem betri en ég ætla að ná honum gefa mig mánuði eða eitthvað, veist, svo tekið næsta byrjaði þannig og varst bara bestur í klubnum. Svo bara erum við á landinu en að unglingur og sama aldri veist, að okkur hann að vinna með alltaf þessum mótum. Veist. Ég heldur við séum ofbóðslega einfaldi hugsun upp á það að gera þess að þarf umgjörun líka að taka tillit í þess að veist, þú getur bætt umgjörun alveg í tækni og tólum alveg gríðalega sem var bara nöðsilegt. En ég heldur þú líka að lifta planinu hér og hvað þarf landslið okkar að vera betra eða hvað er umgjörðin við það, veist, af hverju eru Danir betri en við, veist, hvað er umgjörðin þar, við erum að lifta því á planið, veist. Þá held ég að allir fylgi bara með, þeir eru, veist, út að afreksmenn í íþróttum eru bara mjög einfaldið, við vilja vera betri en þessi, og ég ætla að ná þanga, og ég ætla, veist, hvað þarf ég, veist, og þá smíður í kringu það, sko. Og kannski líki landrið þannig að taka þetta í hæfilega stórum skrifum. Já, og taka þetta svona, heyrðu, við tökum þetta skrif núna, þú veist, þetta núna, og svo bara koll á kolli. Og það kannski vandamálið, það lítið þólum með kannski, fyrir því að hugsa kannski fótboltalið í 10 ár eða 5 ár, hvað á klúburinn að vera eftir 10 ár, erum við að þjálfa að bunga atvinnumenn til dæmis á Íslandi sem eru á móti einhverja stöður hvernig landsliðspilar eða eins og í golfinu, hvernig golfarar eru að vera eða vera sterkir í stöðspilinu, vantar okkur það hvað eru að gera því, veist, hvað vantar veist, hvernig eru aðra þjóður að gera þetta, veist kollagalli. Algjörlega. Þannig að ég held að, og, veist, og þegar það komið þá þarft ekki að hvetja afreksmann í íþrótt að fara að æfa sig. Þú veist, það kemur bara. Þú veist, þú ert með þetta fyrir framann bara svona matriðir þetta á okkur menju, þá ertu bara með það alla sólarhengir. Sko. En ef þetta er ekkert og þú sérði ekkert fram í tíman, bara hvern ná ég að ná þessu, það ég veist þá gefst hann bara upp og fer bara í aðra íþrótt eða það sem þetta er step by step miklu betra og velur þá íþrótt algjörlega þannig að ég heldur sig mjög einföld í hugsun hérna þessir afriks íþróttamenn bara, við erum bara að reyna að koma okkur á næsta plan og sjáum svolítið sem ég bara lífi í gegnum það sko já, og það bara hana bara narró sko mjög narró sko og hérna þannig kannski mótaðist ég sem kólvari bara kannski uppgötaði það, ég var alltaf að reyna að vera betri en ykkur annars og svo þegar maður komst út þá fannst, þú veist, upplöði ég með svona smá palleinn í heiminum en þess að ég vissi ekki hvernig ég átti elta sko, veist, út að ég var ekki búin að vera í þeirri umhverfi sko. Svo eru þeir í öllu sínu umhverfi sko maður einn og var svona einhvern veginn að bjóða ykkur um í chipkemni og það var svona bara vandræðalegt sko, út að ég þannig að ég held að tæki var í okkur til að minns í golfi er að búa til samstarfið aðra miklu fyrr, þurfum að gera mikið fyrr og ég hefði vilja að fá það fyrr bara með landsliðinu og svona og hérna, leið á það gerist þá farið það að sjá sjálf í hauganum sínum aðra mynd, sko já, þetta er svona, þau gerir þetta svona þarna, en svo við þurfum ekkit alltaf að mata þau, sko þau líka eru afreksmenn eru með sína mynd, þú veist þarf bara að búa til tækifæri Þannig að Algjörlega. Þú voru í golfinu alltaf djúpur og hvað svaraði þessari spurning? Já, svaraði henni. Það var flott. Síðast spurningin. Ef þú mættir einungis koma einu skilabóði og framfæra út lífið þitt til annar einslíka, hver væri svo skilabóð? Já. Ég er Já, ég lifi eftir því svolítið að koma fram við náungana eins og þú vilt að koma fram fyrir þig. Sama á hvað stað og ert í lífinu að ekki koma þær í ykkur að stöðu sem að þú myndir ekki vilja snúa við á gagvart öðrum og
bara gerðu allt sem þú átt sko, veist. Þú lítur til baka og þú getur sáttu við það sem þú lagðir í verkefnið eða hvað sem þú gerir bara í lífinu. Og leið koma fram við fólki í kringu þig sem að hérna að þú sér stoltur að því sko og þú myndir snúa blaðinu við sko. Að hérna þá heldur þú sér þá mjög góðri vegferð. Ég held þessi góðu skrift af góðu og krefjandi lífi sko. Já, ég held að veist og það mun lífi verður ekkert alltaf einfalt sko og Nei. Og ef þú þá held ég að sko þú ert búin að búa til grunn sem að teki vel á móti þegar þú lendir í lægð. Mm-hmm. Þannig að ég held að það sé oft út að undirbúa jarðveg fram í tíman sem að hérna þú getur alltaf leita til veist, og byrðu til umhverju í kringu því sem að þú veist grípur því þegar þú fellur mm-hmm. og þú ert líka móttækilegri fyrir að grípa aðra mm-hmm. þegar að bjátar á hjá öðrum ég held að það sé svona kannski veist, rauðu þráðurinn sem að ég hef reynt að lifa eftir og veist tekst allt, ekkit alltaf veist, en vonandi hefur maður smita út frá sig þannig að maður getur verið stoltur að því mm. en maður myndi snú blaðinu við algjörlega þannig að ég held ég séu bara enda á sig, eða ekki það bara flott orð eða ekki ég hérna, þakkaði bara kjærlega fyrir að gefa þér tíma til að spjalla og hérna bara gaman og gangi þér áfram ég veist eitthvað að fara úti nei, en ég vonandi bara saumast það saman í eitthvað sem að skila sér já, þetta gerir það því að ég læti ekkert fólk vita af spurningunum sko, það svona viljandi og því vill fá svona bara spondant sko. En þú bara taklar það mjög vel þannig að takk hérlega fyrir mig og gangi þér vel sem þess